¿Sabías que el roncar y dormir mal puede aumentar el riesgo de sobrepeso? Ojo con esta espiral. La apnea y los ronquidos interrumpen el descanso profundo y esto altera las hormonas como la leptina y la grelina, responsables de la sensación de la saciedad y del hambre respectivamente. Como resultado, tendemos a comer más e ingerir alimentos altos en calorías para compensar esa fatiga. A su vez, el sobrepeso empeora los ronquidos y la apnea, cerrando este círculo vicioso. Romperlo implica tratar la causa, mejorar la respiración nocturna y adoptar un estilo de vida saludable, haciendo ejercicio y cuidando la dieta. ¿Luchas con el sobrepeso y roncas? Síguenos para tips, guarda este reel y compártelo. Ponle freno a este ciclo dañino y recupera tu energía.